Oke, sanak, untuk nan kaduo, versi kaduo, kito baburu di muko pantai bana. Di sanak bisa caliak, tu rami rombongan. Pantai Torpedo lah. Hah? Pantai Torpedo. Pantai ah? Torpedo. Timomo, timomo. Anak kan lah, aja dokter deh. Bisa deh. Bisa kan deh. Bisa deh. Iyo, bisa kan? Sehat. Maksudnya inggi dah, inggi dah calai inggi dah. Inggi dah calai inggi dah. Dah calai inggi dah. Tapi inggi dah bawa gini. Ndak tarekam, Mak, tapi sadang nonton. Ganti. Rahasia, Bang. Kau ya? Kateh. Kateh, Jaim. Lah kateh bana, ya. Ha? Ini tetap baliak kamari nak, In. Iyo, dia putar-putar siko yo, Bang. Ndak ka talok, anu dah, Bang. Nyeberang lauik, yo? Tuah, babi, babi dah, babi. Baliak dia. Bukalah babi. Bukalah. Lah babaliak. Lah lewat, lah lewat. Onde, anjiang raso-raso sadodak duo nan basuaro. Ndak gadang nah doh. Ndak gadang nah. Gadang anjiang. Nampak lah, Bang? Nampak? Dia terekam? Ndak, terekamnyo di sabaliak apo tu? Ah, apo dia tibo buah. Jadi ada. Aku selalu aku. Jelek. Tu suaro tu. Eh, suaronyo yang dia di sini. Ha. Iyo, Jarot. Ya. Tu, tu. Anjiang induak tu nampak deh, Bang. Dak basuaro doh. Iyo, Bang. Celek. Kacang. Celek. Yang tadi dalam tu. Bang. Maju sikit deh, Bang. Ha. Pasal ke jalan, Bang. Nampak? Kancang lagi anu, lupak tu keren tu dah. Betul dah, Bang. Oh, iyo lah. Cara mambaok nikmat ado lo, Bang, lah. Ha. Eh, ilang siko tadi ni. Eh, babi kalau lah masuak aia, Bang. Nak tahu, nak apo ke salah anjiang lah. Nyo lah ilang. Oh, nyo, mamanam mo. Nyo iduangnyo tingga tu, Bang. Iduang, tagak-tagak. Yo, anjiang nan pai ka arah lauik, salamaik nak, Bang? Onde. Oh. Onde. Balinteh. Dapek, dapek. Dapek. Yo gadang, yo gadang, dapek deh. Mari lah, awak nak, In. Mari. Onde. Kancang bana, Bi. Nampak? Nampak sakileh bana nyo. Nyo kamari tu, Bang. Utang kamari ko, kamudiak lah ko. Oh, kateh PN, kateh PN. Kateh, Bang. Kateh PN. Mati tu. Dapat tak? Ndak ado ambek lai dah. Oh, kateh PN. Ketek be nyo. Ni ketek. Ha. Lai ilang balang banyak tak, Bang? Alah, tasisik, Bang. Mungkin tak? Eh, salah. Ha? Dari jauah sajo kan nak nampak tu. Ha, merdeka ini pun dia, Bang. Oh, iya. Ah, iya, Bang. Ai, kan ada dua, bro. Ya. Elok kalua, elok kalua, bro. Sanak, baburu di Tiku, lah rabah ciek. Nan rabah banyak. Nan rabah banyak, malinteh-linteh. Caliaklah paluah ko. Olahraga, ko nan buru olahraga. Jadi kendalanyo baburu ko, kalau babi arah ka mudiak, arah ka lauik, Bang. Arah ka lauik tadi ilang taruih. Kironyo di siko aia. Ah, ko kebetulan anjiang rami mairiangan jadi rabah siko ah. Ah, pokoknyo mantap. Korbi Pariaman, mantap. Eh, agam, Bang. Hah? Korbi agam. Oh, ko lah agam ko. Oh, tiku ko lah agam kiro sanak. Maaf. Agam, mantap, mantap. Oke, dunsanak, jadi terima kasih, ambo pribadi mengucapkan terima kasih kepada Uda Yazir, Roma, Rabil, Ayai, Dain, Dajon, dan yang mambawa oto, lupo ambo namonyo. Terima kasih lah maajak ambo baburu di daerah Tiku, daerah Pariaman. Dan di lain waktu kito ulang baliak. Oke, terima kasih sadonyo. Semoga pueh dunsanak manonton dan jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Cinnamon, cinnamon, cinnamon.